Nyob zoo nej sawv daws, qhov no peb mus cuab nas los peb txhiab nas noj ne. No, nqaij nas mas tab tom txhiab liab ploog thiab. No nag hmo peb mus cuab tau tsib rau tug ntxooj thiab, tab mas muab ib los no cas cuag me me thiab, twb tsis tau yog cov ntxooj loj thiab. Ces koj nyob no kuv muab kho plaws koj tab no. Ua tsis tau. Xuas taw tus aub thiaj li. Koj yuav nuam tias muab koj lub kuv kuaj, kuv ib koj tab. Ua yog, puas tau kub hnyiab los qhov no. Siab yom. Cas tsis pom daj li cov no. Pom kub hnyiab. Daj li no. Yuav kuaj tuaj kuv si nas thiaj li nuam tias. Yog lub YouTube kuv ib tsov thiab ho. Hai trăm đấy xwb. Kuv ua si kuv. Ib txoj nyob kiag no ces ntxham tias wb ib txoj nkauj tshiab wb hu ib txoj xoo ka yawg. Wb pab mej cov li ces wb hu ib txoj xoo ka wb mej wb kuaj đăng trên YouTube. Tias ua ces hais tias qab pab ua no.